Mawrhuiq hawr-eu mawrnyir-euq garkawv ardeuv khof jawrduq pov ir-eu. Mawrnyir aer-eu, Yaciv yapoer heumawr khar doerlar gar jawr ir-awq laer aqpoeq Miqyaer heulof-aer aer nga laer aer-awr, yaciv yapoer khoermawr-anr ki-awr aqyawf-euq jawrduq pov ir-eu laer par ir ghae-euq mae. Mawrnyir-aq, zawr muiq-eu jawrduq tiqtsanr irkeuv nar, yaciv yapoer nyaefdov-awr bi doerlar-eu laer nyaefdawq haw-euq mae. Aerkhawf maqdoerlar-a. Yawqgar yawf par povmawr nyaefdawq khawf maqdoerlar-a. Aqyawf ghawrmanrni cankaq ghae-awr, jawrduq tiqtsanr irkeuv nar, ghaqdoer doerlar-euq mirnae ghaqnaq naq-euq mae. Mirtsaq khoertsanr loganq locae mirbyav ghovkhanr ghaqnaq naqluf ngae, yaciv yapoer mawr doerlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-euq nuima-anr maqtsaq khawf, Poeq Miqyaer nuima tsaq-eu nga laer noeq-awr, mirtsaq khoertsanr mawrnyir jawr-euq mae. Yaciv yapoer khoermawr-aq, bawqdoer ler coer-awq laer doer nar, maqkhawf taevma ircoer dawr laer doer-euq mae. Nyiq ter tiqder par doer nar, maqmr daema manrhawq dzaq laer doer-eu mae. Smq ter doer nar, gawqjawq gawqdur khawf daema pyeuf-awr, mawrnyir khar noeq khar dur-eu lof-aer bitsaq-awq laer doer-eu mae. Khoernar, gawqjawq gawqdur daema pyeuflar-awr, mawrnyir aqyawf khar mawf-eu jeq tiqbyan tiqlof javlar-euq mae.